sus. Kiss Tita Ben, dali. Kiss Tita Ben. Asa naman ka? Kiss Tita Ben. Ay, sus. Gimingaw ko, Tita Ben. Oo, umingaw ko, Tita Ben, love. Okay. Imo na oray kung ano na. Miss, ginawa ko na nga. Kahappy pa ni mo love nakakita ni Tita Ben, love. Oo, umingaw ikaw, Tita Ben. Oo. Oo, umingaw ikaw, Tita Ben, love. Oh. Oh. Okay. Oh. Kiss na lang, Tita Ben. Again, kiss, Tita Ben, be. Kiss. Kiss, Tita Ben, be. Kiss. No, mas bata doon. Ay. Kahappy ba niya nakakita ni Tita Ben? Oh, Tita. Ay, sus. Api po siya na. Sabay sila mo. Tuplok. Kulisaw. Tuplok. Kiss mama, be. Kiss mama. Kiss mama, be. Kiss at mama. Kiss mama. Dali na. Kiss mama. Kiss mama, be. Ha? Oh. Kiss ang mama, be. Ano dugay man ikaw kaya ni wake up? Sige na. Ha? Lamig man sige mo sleep. Dako na gang sa. Pa. Uy, unsa ba na? Uy. Ako nung nakita. Blablabla. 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 No. Blablabla. Blablabla. Bravo, sabi bravo! Yay! Bravo! Ha? Ha? No na lang, no. No na. Lingo na lang, lingo. Lingo, no. Lingo. Naara ba imong diliwatan? Parehasa nilang dila duwa ni bulagan. Padinisag dila no nila duwa. Da. No, yun sa liganing kurat-rat na. Silbesan ni Munaong day. Yeah. Manusok ko mata. Yeah, gabi gikambras ko niya tulo ka buhok tud kamot lakra sa kunaw. Panghilamos na ako baling hapdusa. Tuya, lambaya. Bravo! Bravo sa! Bravo! Sabay sa niya mag-good club. Bravo sa bravo. Bravo! Tita Ben, love? Si Tita Ben, kadugay ni wala nagpakita sa? Wala nagpakita si Tita Ben sa? Alo? Straight. Dili man. Straight. Sakit na gang buang. Sakit na. Na, pikas. Side view. Kuha rin. Side view.
Na. Kakaabot. Kapuya ba yaw? Poo. Inalab. Poo. Sige na. Poo. Poo. Na flower. Bravo. Ayaw ni labti. Ayaw labot. Flower. Stop na kay Ina. Kay mahal ako talent si Ina. Bibi. Flower. Flower. Flower.